ramai umat Islam, tapi para jamaah yang hadir pada saat ini adalah orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita telah mendengar beberapa kata mutiara hikmah ya, untuk mengingatkan kepada kita supaya kita berusaha bagaimana masyarakat umat Islam terus menjadi ahli zikir, ya, ahli yang boleh mengingati kepada Allah. Tiga perkara tadi, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kita terus mengingati Allah dalam tiga masa, berdiri, duduk, baring. Kerana manusia ini tak lari dari tiga kan. Ini orang ngatek, ia dorong, orang dorong, ia geletak, ia berah. Sekarang tuan-tuan duduk qu'udan ya. Itulah kita nak ajak umat Islam untuk jadi ahli zikir, ahli mengingati kepada Allah. Rasulullah telah mengingatkan kepada kita, miftahul jannah la ilaha illallah. Kunci surga ialah la ilaha illallah. Kita nak mengajak seluruh masyarakat umat Islam, bukan hanya di kampung Parai Osman saja, tapi kita nak ajak kullu ummati yadkhulunal jannah. Biar seluruh umat aku selamat masuk surga. Tapi kunci surga ialah la ilaha illallah. Jadi kita nak sampaikan, nak ingatkan kepada mereka bagaimana kita dapat kunci surga la ilaha illallah itu boleh membuka pintu. Takut-takut kunci kita banyak, rupanya dia punya kunci salah renggat sitik saja, tak boleh buka kan? Faham tak cakap ni? Kunci itu kalau renggat-renggat dia salah renggat sitik saja, boleh buka tak agak? Ini yang kita nak bincang, yang kita nak muzakarah. Ya, takut kita jadi ahli la ilallah, takut kuncinya tak boleh buka. Pasal apa? Renggat dia tak sama. Ya, contohnya minta maaf ya. Kita zikir kepada Allah, tapi rupanya zikir kita ni hanya menari-nari di lidah. Kata orang bahasa Jawa, coketan nang lambe. Ini namanya kuncinya tak ikut peraturan Allah ya. Menari-nari di lidah, coketan nang lambe. Maknanya tak sampai muraqabah ahli zikir itu tak mau dipahami, tak mau diterangkan ya. Miftahul jannah itu sebagai kunci ya. Kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun manusia buat rancangan, Allah buat rancangan, tapi kita balik afdalul zikri fala annahu la ilaha illallah ya. Rancangan Allah lah yang terlebih baik. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Orang Israel, manusia semua buat rancangan, tapi Allah pun buat rancangan, tapi rancangan Allah adalah terbaik ya. Allah sampai memberi peringatan, inna lanansuru rusulana walladzina amanu fil hayatid dunya wa yauma yaqumul ashhad. Aku akan turun umat Islam semasa hidup di dunia, apatah lagi apabila besok bangkit semua saksi di hari kiamat. Ini jaminan yang kuat ya. Jaminan yang Allah sendiri segur, Allah sendiri ingatkan. Kita jangan hilang panduan. Kita teruskan panduan kita ialah fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war rasul. Ya, apabila kita balik kepada panduan yang diingatkan oleh Allah Taala, berlaku apa masalah, kembalikan kepada Allah, yakni Al-Quran war Rasul dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ahli zikir ini nak mengajak atiullah wa atiur Rasul. Kadang-kadang didulukan
wa atiur rasul wa atiullah. Tak kiralah. Tapi pokoknya tak lari daripada kita menuju kepada zikrullah, ingat kepada Allah, ya. Jadi dengan harapan kita semua mengajak, ya, seluruh umat Islam. Kalau tak jadi ahli zikrullah, memang bukan rugi, terlalu rugi. Kalau cakap Jawa, asal cakap Jawanya panjang sikit, mana rugi, ya. Rugi karo ruhi sama tak? Tak sama. Itu dapat faham tau. Jangan buatlah. Pasal dengan ceramah ni tak lama saya ceramah pun pendek. Saya tadi dah ceramah ke Masjid Baru Uda dari Kuala Suruh di sana, ya. Tak apalah, datang sini berjumpa anda sambil berjalan dan mengingatkan. Rupanya orang yang ada di kampung sini kalau cerita ahli kitab, ahli macam-macam, rupanya di sekitar Parit Sulong ni ada jadi ahli mancing, ada jadi ahli pasar. Yang saya lalu tadi. Mengapa mereka tak nak jadi ahli zikir, ya? Kita jangan salahkan dia dah. Ya, tuan-tuan nanti lalu daripada rumah masing-masing kan jumpa tak ahli mancing, ahli pasar. Ya. Itu tak payah dikempin. Tapi jadi ahli zikir. Kata Rasulullah, inna hudura majlis zikri abdalu min alfi salatin wa alfi iyadati maridin wa alfi tas'i jinazatin. Masya Allah, ya. Tuan-tuan boleh datang ke Parit Osman hari ini, ya. Datang kepada ahli zikir. Datang saja kepada ahli zikir lebih baik 1000 sembahyang. Lebih baik dari 1000 menghadiri orang sakit. Lebih baik menghadiri 1000 orang mati yang sembahyang. Dapat 3000 tapi orang tak nampak. Tapi hadir majlis mancing tuan-tuan, ya. Tapi bukan tuan-tuan, tapi macam lebih kurang. Tapi kita jangan salahkan dia, ya. Pasal tuan-tuan tak ajak dia tak, agak-agaknya, ya. Kalau dia ajak, takkan dia terlibat betul-betul. Mungkin tuan-tuan tak ajak, ya. Mana tahulah. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Inilah melalui majlis khaul, majlis zikrullah, maknanya kita mengajak. Sekurang-kurangnya hadir ke majlis zikir sekali saja lebih baik 1000 sembahyang. Kita dah hari ini nak sembahyang 1000 kali sembahyang ada. Tengok pesenya lah. Malam dia sembahyang tahajud, dapat 2-3 kali pun kadang-kadang kesel. Tapi untuk sampean lah, ya. Gue pun sembahyang TV, bujune ora dijak. Masya Allah, kan alaikum bil jamaah fa innal barakata ma'al jamaah. Lazim kan kamu berjamaah. Kalau sembahyang pun berjamaah boleh. Kan ngono kan, ya. Loh, tak payah cerita panjang lah, ya. Nah, jadi kalau fa innal barakata ma'al jamaah, mana tahulah jamaah sembahyang, zikir, ke kumpulan. Rasul tak sebut sembahyang aja kan. Alaikum bil jamaah fa innal barakata ma'al jamaah. Kan umum secara itu, ya. Jadi secara umum itulah cara Allah nak memberi peringatan. Contoh, ya. Mengapa disebut tadi di zaman akhir ajaan Yahudi kita sambut baik, ajaran Rasul kita sambut disebut oleh penceramah tadi, kan. Allah akan sebut wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa immata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Apabila Rasulullah wafat, mengapa ajaran Rasul letak di buku lali? Apa maknanya? Kalau baca saya tak perasan tau. Ya, afa immata au qutila in qalabtum ala aqabikum. Rasulullah sudah wafat. Mengapa ajar Rasulullah untuk ahli zikir kau letakkan di buku lali? Buku lali ni polok ya. Loh, kok mana ya? Cakap jawab apa? Polok itu di mana letaknya dekat dengan tapak kaki, kan?
Maknanya mengapa ajaran Rasulullah letak di bawah, nah polok-polok ni letak di bawah dekat dengan tapak kaki. Ada tak polok dekat dengan pundak? Ini dengan ni tu masalah ni. Ini nak wang dua polok nang pundak. Ibu jawab tu. Semua jawab tak ada polok nang pundak. Polok dekat dengan inilah ditegur oleh Allah dengan bahasa yang begitu mendalam. Apabila Rasulullah wafat, mengapa engkau balikkan inqalabtun, anda balikkan ajaran Rasulullah diletak bawah. Al-Islamu ya'lu, Islam kan tinggi, wala yu'la alai, mengapa engkau ajaran Rasulullah letakkan bawah? Maknanya tuan-tuan tak sanggup jadi ahli zikrullah. Masya Allah. Boleh? Mana tahulah tazkirah seperti ini, tuan-tuan yang telah jadi teruskan ya, jangan berhenti ya. Kita niatnya ibadah, selagi belum menghembuskan nafas akhirnya, jangan berhenti ibadah ya. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Walaupun sebut bila engkau berhenti datang haji zikir, kalau sudah di lakang ini ya, saya ceramah di masjid Melalui Raya itu katanya, bila kita nak berhenti apabila kita dah melangkah kaki di pintu surga. Itu namanya kalam kinayah tu. Ya. Kalau dah melangkah masuk surga, tak ada tempat yang paling istimewa. Rabbana ma khalaqta hadza batilan. Ya, apabila dah masuk surga semuanya berjaya. Faqad faza fawzan azima. Tapi kita nak jadi ahli surga kena miftahul jannah la ilaha illallah, kena bawa kunci. Kuncinya la ilaha illallah, kuncinya yang kunci betul. Jangan kunci palsu. Ya, lawan betul palsu ya. Jangan bawa kunci-kunci palsu. Contohnya ayuh berpakaian, suruh pakaian libasut taqwa. Nak sembahyang suruh pakai baju panjang, pakai serban, kongo, selindang. Wah, betul orang karo-karuan. Tapi bukan tuan-tuan, tapi macam lebih kurang ya. Macam saja ya. Tengok. Mengapa kita masih tak menyambut baik seruan Allah Subhanahu wa taala, walibasut taqwa, pakaian menunjukkan kamu takut kepada Allah, zalika khair, itu pakaian yang terbaik. Masya Allah ya. Jadi jangan banyak soal lagi. Apabila kita tak banyak soal, baru namanya ahlal zikri. Kalau disebut oleh Rasulullah, dia tak sebut ahlal zikri, laisa ala ahli la ilaha illallah. Pasal Abdul Zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Walaupun Rasulullah sebut lain, ayat Quran lain, ahla zikri sebut ahla la ilaha, tapi cakapnya lain, tapi tujuannya sama ya tak? Podo apa? Podo. Ya. Wong Jawa ngomong mati kan orang urip kan. Nah, telok. Aran sebut mati wong Jawa pirang-pirang perkataan. Ya. Tak ada nyawa, pecah, bongkok tu kasar sikit lah ya, nanti sebutnya. Kan makna mati itu berapa perkataan? Banyak gunakan. Sebab itulah Allah nak ingatkan kepada kita manusia bermacam-macam bahasa. Kita kena selalu dengar, selalu bincang, selalu berfikir. Sampai ditegur oleh Allah Ta'ala, afala yatadabbaruna al-Quran. Quran bukan dibaca dan didengar, ya, tapi kena dipahami Al-Quran itu. Liyatafaqahu qawli, kalau kita baca Rabbi syrahli, faham, jangan tak faham. Ya, kita nak taubat pun kena faham juga. Jadi kalau kita kepahaman itu tak ada dalam dia, itulah yang menyebabkan jadi penyelewengan. Allah sebut dalam Quran, kita kena bersepahaman, cantik bahasanya kan, wala tafarruqu wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarruqu. Engkau jangan berpecah belah. Ya, kalau bahasa Jawanya, bahasa halus dia,
kowe ojo gendeng ceweng. Apa gendeng ceweng? Jarang dengar. Mana kita jangan suka berpecah belah. Ayo kita wa'tasimu bihablillahi jami'ah, keseluruhannya. Kita berpegang teguh kepada agama Allah keseluruhannya. Walaupun ibarat kata sekecil mana sekalipun, tapi kita fikir betul-betul boleh ya. Karena gawa selendang iki nek ora dikimbingan kadang-kadang wis 70 tahun ora pernah sembahyang gawa selendang. Ene dak? Wis 10 tahun, 70 tahun sembahyang ora pernah gawa selendang. Pasal apa? Ora pernah dipingkin. Ya ora pernah diajak, diberitahu. Ya. Kamu nak berpakaian, biarlah pakaian yang takut kepada Allah. Tak puas juga orang sebut bahasa lain. Ya bani Adam khuzu zinatakum inda kulli masjid. Engkau nak pergi masjid, tengok pakaian kamu dulu. Takkanlah pergi masjid, minta maaf ya, seluar jim, baju t-shirt, tangan pendek, ada gambar Angry Bird belakang ke depan. Orang gue songkok, gue topi pula. Astagfirullah. Tapi bukan tuan-tuan, tapi macam lebih kurang ya. Macam. Bukan tuan-tuan, tapi macam lebih kurang. Jadi kita nak ajak fas'alu ahla dzikri. Orang sebut daripada innal muslimin al muslimat mu'minin mu'minat, semua satu panjang ada 9 ke 10. Akhirnya wa dzakirinallaha katsira wa dzakirati adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Apabila kita dari Islam, iman, jaga seterusnya, akhirnya orang laki-laki kena banyak berzikir, orang perempuan kena banyak berzikir. Allah tegur, bukan wong lanang tok. Tapi enek wong lanang ahli zikir sing wedok ora pernah dijak selawase urip tu. Tapi wong pare sulung, tapi macam lebih kurang ya. Tapi Allah sebut wa dzakirinallaha katsira wa dzakiran. Lanang pun zikir, wedok ya zikir. Baru a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Barulah Allah beritahu disediakan dosanya diampun dan dapat pahala yang sangat besar. Maknanya huwal jannah, surgalah sedang menunggu ketibaan anda. Boleh? Masya Allah. Tapi kena ajarlah. Fas'alu ahla zikri. Ayo ajak kita seluruh umat Islam menjadi ahla zikri. Ya, sebut, sampaikan senang. Ahla zikri kan senang. Tapi nak menghayati apa itu ahla zikri, Masya Allah, mau fadkurullah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ya, zahir dan batinnya ya. Zahirnya kita baca zikir la ilaha illallah, batinnya kita seluruh apa yang kita pandang semuanya ingat kepada Allah, itu baru namanya fadkurullah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Boleh? Minta maaf lah, saya selalu gunakan bahasa mudah dipaham. Delok sawit ya kilingan Allah, delok matahari ya kilingan Allah, delok langit ya kilingan Allah, delok mbok rondo pun kilingan Allah. Itu yang masuk betul tu. Delok mbok rondo pun kilingan Allah. Lagi-lagi tengok anak dan ini yang sampai rumah nanti ingat tau. Gue sing kilingan ya. Zikir ora kilingan, tapi delok mbok rondo pun kilingan Allah. Aku sing kilingan ya dah. Jadi begitulah. Ya, Rasulullah ajak kepada kita fal yakul khairan aw liyasmu. Kalau boleh jangan banyak cakap. Jangan banyak cakap. Lebih baik engkau diam tapi berfikir. Ya, jadi sekianlah saja saya ceramah pada pagi ini, walaupun pendek tapi boleh berkesan ya. Boleh? Insya-Allah. Cakap Jawa ben sedidik tapi kemerti. Nek wis cepat berhenti ceramai, cepat zikir, cepat mangan, cepat balik. Ini kan
Setuju tuan-tuan ya? Setuju. Setuju ya. Ini alasan penceramah nak cepat berhenti. Boleh? Alhamdulillah. Mudah-mudahan ya. Tapi apa yang ditegurkan misal-misal itu maksudnya wadrib lahum masalan. Jadikan contoh-contoh yang berlaku ini semua kita sambil bincang, sambil muzakarah, ayo kita gunakan sebagai masalah contoh. Ya. Jelas walaupun Israel kejam macam itu, tapi ingat ya, inna lanansuru rusulana walladzina amanu fil hayati dunya. Ini jaminan Allah mutlak. Kita jangan ragu-ragu. Tapi macam mana kita nak dapat pertolongan Allah? Kena jadi ahli zikir. Ini kerana kita sebagai umat Islam di Malaysia ini kena ahli sunnah wal jamaah, kena zahir dan batin. Ya, dua-dua nak cari sama. Ditegur oleh Allah Ta'ala, wa fi anfusikum afala tubsirun. Dalam diri kamu saja itu sudah kamu berfikir, beda. Tak payah cerita panjang-panjang ya. Kau tengok diri kamu sendiri, kau dah berfikir. Itu cara kita nak mengenal makrifah kepada Allah. Contohnya, alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa syafatain. Manusia jadikan matanya dua, lisannya satu, lambenya dua. Mengapa Allah sebut dalam diri manusia kebanyakan dua? Matanya loro, kupingnya loro, tangannya loro, sikilnya loro. Ya berah? Ini bermakna kita kena fikir dunia dan akhirat, jasmani dan rohani. Jadi kalau kita tak sampai kepada arah itu, bermakna kita belum sampai kepada ahli zikir. Omongnya ardiran kok ngomong wae ya. Jadi paham tak paham kau punya masalah. Ya, jadi mudah-mudahan tuan-tuan kalau dengan ceramah senyum ada harapan. Masa benar masalahnya disebut oleh Ta'ala. Ya, jangan masam. Ya, Allah kan sebut sampai sumpah ya, jangan masam, jangan kamu berbalik. Tapi boleh ingat ya, kalau Allah kan sampai sumpah ya. Jadi sumpah Allah Ta'ala ini menjadi ahli zikir. Abasa wa tawalla ya. Abasa masam wa tawalla berpaling. Tengok. Jadi orang kok masam, dukun ceramah orang masam. Kalau bujune masam, tapi jaluk pula. Ketawa terus. Masam tapi jaluk pula. Pasal apa? Jaluk apa? Tak ada kita nak balas kepada isteri kita yang kita fikir betul. Boleh ya? Jadi jangan sampai masam kepada isteri ya. Isteri pun jangan masam dengan suami. Boleh? Tak nak berhenti kok cakap lagi. Minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi mudah-mudahan tazkirah pendek, ringkas, insya-Allah Allah memberi kesedaran kepada seluruh umat Islam. Baca doa yang diajar Allah Ta'ala, Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Bukakanlah kepada kami dan seluruh masyarakat kami. Kaum itu namanya masyarakat umat Islam. Tak kira di Paris Sulong ke di mana, semua wa qaumina. Ya. Jadi dengan harapan mudah-mudahan kalau kita semua menuju ke arah itu, barulah ahlal zikri. Kita jadi ahli zikir. Mudah-mudahan teruskan amalan tuan-tuan ya, walaupun cabarannya begitu banyak, tapi insya-Allah kita umat Islam sentiasa diberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian yang dapat saya sampaikan, walaupun sedikit tapi kemerti dengan macam-macam bahasa cara kan, gaya bahasa, yang ngomong Melayu, yang ngomong Jawa, ya dak. Ngomong Melayu minta maaf, ngomong Jawa nyuwun ngapunten, dumateng panjenengan sedaya. Ngomong Arab afwan kasira, ngomong Inggris I am sorry. Dah.
Macam-macam cakap pun tak faham juga engkau punya pasal. Itu Allah belum beri hidayah. Pasal apa? Wa in jahadu bina lanahdiyannahum subulana. Kita nak dapat hidayah kena mujahadah sungguh-sungguh. Nak bada saja memang tak masuk. Ya. Bagaimana sembahyang serban seperti 70 kali sembahyang. Kowe nak orang serban oleh siji, nak sembahyang serban oleh 70. Ada apa milih siji? Milih sing 70. Anak yang sampean umur 5 tahun pernah satu kotak krim. Ki seringgit ni 70 ni. Ki daerah krim jikut sing seringgit ni jikut sing 70. Tapi bapake sembahyang milih siji ora serbanan. Ya ora. Tapi orang paham-paham juga. Sekian lah saja, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Ya Allah, kumpulkanlah kami dapat ilmu manfaat, ilmunya berkat manfaat di amal, dan perpisahan kami balik nanti biarlah perpisahan yang dipelihara oleh Allah, pelihara dunia dan akhiratnya, jasmani dan rohaninya, dan seluruh umat Islam dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Qabbalallahu minna wa minkum taqabbal.